Shiga ni hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2024 ning September shata 26 ya shana lu la da ai buga shiga ni hpe ngai Shim Ram Hpraw Mai yaw na tam dun sa wa na re. Myitkyina ginwang, Nawng Nang ginwang jaw, Nawng Nang ninghtawn, Palana, Yin Hkaw mare lam matsup hta, Myen hpyen gumshem dap, Pawng Pawng hpyen hpung ni, masha n-gun marai 15 ram laknak hkum hte hpyen shamu shamawt nga ai lam chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap gaw, lai wa sai September shata ka-ang kaw nna hpyen shamu shamawt nga ai re. Lai wa lai sa mungsha ni hte kun rai htaw maw jaw ni hpe mung jahkring rai di sawk jep ai lam galaw ai re. Myitkyina ginwang kata, Myen hpyen gumshem dap gaw, shanhte kam ai ten, mare kahtawng kata de hpyen shamu shamawt ai lam, sawk jep ai lam, jahkring hkring galaw ai majaw, mungsha ni hkawm sa hkawm wa, dut dang nga ai sha n-ga, lak up hkang salang ni hpe mung shani shagu na masha pru shang manam jahpan ni hpe hta nna shiga jaw shangun ai lam sagawn chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap gaw, tsi mawan htaw shalai ai mawdaw ni hpe mung hkum bat jahkring da ai lam ni galaw ai a majaw, Myitkyina muklum kata tsi rung tsi jaw gawk ni hta tsi n nga wa ai re lam ginra masha ni tsun ai hpe sinna shi shiga jaw da ai re. Sagaing Depeyin kaw dap jung nga ai Myen hpyen gumshem dap ni kawn, mare kahtawng ni de laknak kaba hkrup mara gap bang ai majaw, hpyen n-gun kaba hte htu shatut shamu shamawt hkawm nna, mare wan nat ai lam ni mung galaw nga ai majaw, mare masha ni hkrit tsang nna, hpyen koi yen hkawm nga ai re lam chye lu ai. Ya ten hpyen koi yen hkawm nga ai mung mare masha 1000 jan gaw, koi yen taw nga ai rai nna, ma hkum kanu ni, asak kaba sai gumgai dingla ni, ma kaji ni hte machyi makaw hkrum nga ai ni mung lawm ai zawn, nkau gaw hkum lawt taw sha koi yen wa ai mung lawm ai majaw, aten galu na wa yang gaw, lusha hte tsi mawan karum ningtum ni gaw ra nan ra ai masa re. Ya ten gaw mare kaw na loi li lawm wa ai hte mai byin ai hku nna hparan lang nga ai re hpe mung chye lu ai. Sagaing ginra Depeyin kaw lai wa sai August shata kaw nna Myen hpyen gumshem dap hte laknak lang rawt malan hpyen hpung ni, PDF Pawng Pawng hpyen hpung ni kawn gasat poi laja lana byin ai hta Depeyin shara nkau hpe gasat zing la lu sai lam nga ai re. Dai hpang kaw Myen hpyen gumshem dap ni kawn myu kaw shara jahkrat nga nna ni nawn ai mare kahtawng hkan shamu shamawt hkawm nna mare masha nkau ni a dum nta wan nat jahten kau ya ai hte nkau dum nta hkan gaw shang chyinglau nna shanhte ra ai rung rai hte u wa yam nga ni hpe mung la mat wa ya ai lam matut sagawn chye lu ai. Chin mung ginra Mindat myu hta marang laja lana htu sawng nna, hka tung kaba wa ai majaw, yaw ne hpyen yen kyem hta shanu nga ai ma kanu hte 3 ning re ai ma yan nu hka yawng lawm mat ai lam chye lu ai. Yahkai mung Tantoi myu lawng matsat hta Myen hpyen gumshem dap ni kawn September 26 ya jahpawt ten nbungli bawm jahkrat gasat ai majaw, mung masha marai 24 asak si sum mat ai hte marai 25 hkala sawng ai lam chye lu ai. Magwi ginra Sinhpyu chyun hta rawt malan hpyen hpung ni hte Myen hpyen gumshem dap ni September 23 ya shani kawn, dai ni September 26 ya shani du hkra laja lana gasat poi byin nga ai re. Mandalay ginra Nganzun myu kata Myen hpyen gumshem dap kawn nbungli bawm jahkrat gasat ai majaw, lai wa sai September 20 ya shani kawn September 24 ya shani du hkra rai yang, mara kata mung masha marai 16 asak si sum mat sai lam ginra masha ni kawn chye lu ai. Sam mung Dingdung Mai Ye myu kata September 25 ya shani kawn hpang nhtawm Myen hpyen gumshem dap hte Kokang rawt malan hpyen hpung MNDAA lahkawng maga hpyen masa shaja hkat nga ai lam chye lu ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.